West Karbi Anglong District angkang Jengkha along pini anerlo apor ahut kephang ok parpik pen kulatso along jirpopo lang kangsam junsenang pura sting kejun ajok inut ariso apran damnangjuilo. Bangso sting kejun pen apran kedamjui abangphu lake Kheroni Police Station keparlo Jengkha pen kachekoi not Torte apam asor Anthony Ronghang, arta ningkan 25 lapen ajirpo M Bison Terang alanglitum banghini chek kethudamji aphansi hem pen nangbarlo. Kedambom apor ahut kephang ok parpik ajok jirpo banghini ta bike pangsam pen chek artu ihum akulat along lang kangsam mate sting junponlo. Labangso sting kejunji aphan inut abangke disposal glass pensi junlo lapen anut kaprek abangke abong pensi junlo. Bonta kopai kelangno abong pen kejun abangphu Anthony Ronghang abangke sting kejun pen adim along amatsi apran damjuilo. Lapuson apor ahut Anthony Ronghang aphan Kheroni Model Hospital along an ponsi se kelangji aphan bor-ilo. Bonta alangli abangke bangso apirthe pen chevoi tanglo pusi doctor atum pen pachiniponlo. Ita school damjuilo, anpar alang abangta kam klem damji pu amatsi ajirpo pen bike pen damjuilo, chek artu along chingtonlo pusi pu. Amat hadak kesang ahut akangsam sting junsi, junsenang pusi chipu rokomlo, amat hadaksi asuyun bom ho ajirpo abangke harlung pensi chedung amatsi kejun, alang abang abong pensi kejun tangho. La amatsi asuyun bom ahut alang abang krephit pusi hala ajirpo abang nangthanlo. Amatsi ajirpo nangthan ateng pensi itum abang hala auto abang ponlo, hala kebi number hini abang, ni pen kebi abang dam amatsi auto pen vandetlo. Kevan ahut abangke neke achethe dolang pusi pule he. Amat tovar beng abang koson beng koson ne mada kanali abang achethe dolo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.